Tšau, kuidas teil läheb? Mina Piret siin ja ma isegi ei tea, miks ma seda tänast videot teen. I'm gonna be exposed. Ühesõnaga, ma olen näinud YouTube'i avarustes videosid, kus inimesed üritavad taaslavastada meiki, mida nad koolis või teismeeas siis tegid. Ja minu arust need videod on päris lõbusad ja naljakad. Ja mida kaugemast ajast need meigid pärit on, siis seda kummalisemad nad tunduvad. Ja kuna ma olen suht vana, nimelt minu kooliaeg siis ulatub sinna 90ndate lõppu ja 2000ndate algusesse ja arvestades, kuidas sel ajal meiki tehti, siis ma arvan, et tänane video saab lõbus olema. Sel ajal poodides puuderkreemide valik oli nagu ta oli. Ma arvan, et tehti ka heledamaid toone, aga vähemalt need värvitoonid, mida mina poest ostsin, olid minu peal väga tumedad ja nagu võib-olla mõned mäletavad, siis puuderkreemi rant oli nagu põhiline asi. Ja mis on veel naljakas on see, et tol ajal ei tehtud selfiesid, sest mingi aeg ei olnud üldse veel mobiiltelefonegi olemas. Ja kui mobiiltelefonid tulid, siis nad olid mustvalged, nendega ei saanud pildistada. Nii et kõik nii-öelda selfid, mis sel ajal sai tehtud, oli filmiga, fotokatega tehtud. Need pildid tuli pärast ilmutada. Hiljem juba tulid digikad siis nii-öelda, millega sai pildid otsa arvutisse tõmmata ja siis postitada Reiti või MySpace'i või kuhu iganes. Aga okei, ärme rutta ette. Ma võtan oma praeguse meigi maha ja siis hakkame algusest peale vaatama, kuidas see meikimine siis tookord välja nägib. Nii, minu meik on eemaldatud. Nagu ma mäletan, siis tookord ma ei kasutanud mitte mingisugust näokreemi ega mingeid seerumeid ega midagi, nii et ma nagu suht tunnen, kuidas mu näonahk kisub ja ma tahaks hirmsasti seda kreemi panna. Aga me üritame teha asju nii nagu vanasti. Iseenesest see meigi video saab suht lühikene olema, sest et nagu ma mäletan, siis väga palju etappe seal meigi tegemisel ei olnud. No ilmselgelt on mul juba kulmud nagu liiga konkreetsed selle aja jaoks, sest et ma mäletan, et tookord ma kitkusin kulme küll, aga nagu mingi suht suvaliselt lihtsalt üksikuid karvu, mis nagu liiga eemal olid. Ja mu kulmude kuju oli mingi täiesti ebamäärane ja ilmselgelt ka asümmeetriline. Aga jah, okei. Esimene asi siis, ma võtan kõige tumedama foundationi, mis mul siin on. Ma kujutan ette, et see puuderkreem on juba 10 korda parem kui tol ajal. Nii et nagu seda päris õiget tulemust ei saagi ilmselt. Sõrmega peale kandes see isegi tuleb siuke paks rõvekiht nagu too aeg. Siis muidugi laud nagu jäid alati tegemata, ma ei tea miks, sest et laugude peal on väga palju veresooni, mis vähemalt minul välja paistavad, aga mina millegipärast laugude peale ei pannud seda puuderkreemi. Nii, paneme kohe paksult. Ma arvan, et selle päris täpse looki jaoks oleks mul isegi veel tumedamat puuderkreemi vaja. Nii, ilusti laud on tegemata, väga hea. Nii, puuderkreem siis ilusti lõppes siin lõuajoone peal ära, et ikka jäi siuke konkreetne rant sinna. Ja me käisime koolis niimoodi, nagu päriselt ka koolis. Nii, kuna korrektorit silma all ei kasutatud või vähemalt mina ei kasutanud, siis seda ma ei pane. Tol ajal kasutati nagu kontuurimise asemel bronzerit ja ma üritan selle mingi bronseri tekitada siit kontuuripalletist. Kuhu seda võõbesti? Vaatan. No ikka siia alla tuli välja ilusti, jah. Väga ilus. Väga ilus. Aha. Nii. Ikka siuke tume. Sinna pooleldi sinna põse sarna peale ka. Muidugi otsa ette nagu siis ei pandud üldse seda puudrit, et nagu otsaesine oli lumivalge, aga millegipärast nagu päike oli paistnud siis nii-öelda põskede peale, ma saan aru. Või ma ei tea, mida see sümboliseerima pidi.
nii, oh jumal. Siis järgmiseks ma kasutasin mingit sellist täiesti valget lauvärvi, mida mul on midagi taolist. Mul on üks lahtine selline valge puuder või pulber. Ma üritan siis seda kasutada selle asemel. Ja siis ma panin nagu sisemistesse silmanurkadesse seda valget. See praegune puuder on nii ilus. No tol ajal oli mingi vähe kehvem variant, ma arvan. Siis teine asi, mis oli nagu must, oli see, et kulmu alla nagu tõmmati ka mingi heleda puudriga ja mul on üks Sugarbox Face selline highlighter siin, mis on nagu huulepulk. Et see suht meenutab seda asja, mis mul seal kulmu all oli, et ma teen sellega siis praegu siit. Ja ma arvan, et see tuli sellest, et tol ajal oli ka pildi kvaliteet jube halb, et isegi kui sa nagu ei hajutanud neid värve oma lau peal ja ei tõmmanud jooni asju korralikult, siis nagu pildi kvaliteet oli niikuinii nii udune, nii et keegi aru ei saanud, et su meik oli lohakalt tehtud. Nii et ma arvan, et see igasugune pildi ja video kvaliteedi paranemine on arendanud ka meigi kvaliteeti. Ma ei tea, see on minu teooria. Siis, mis ma tegin, oli põhimõtteliselt ma võtsin seda samad valget lauvärvi ja ma kandsin selle põhimõtteliselt poole lau peale. Mitte nagu selles mõttes poole lau peale, et ma oleks teinud nagu ripsme piiri äärest teist värvi ja siis selle grease'i oleks teinud tumedama. Ei, ma otsustasin, et ma teen siit poolt heledama ja siit poolt tumedama. Ma saan aru, et sinine lauvärv oli nagu teema 90-ndatel, aga kuna mina hakkasin meikima suht 90-ndate lõpus ja kuna ka MTV-s olevates muusikavideodes oli veel palju sinise lauvärviga meike, siis oi kui palju ma kasutasin mingi hetk sinist lauvärvi. Mul on siin Shane Dawsoni mini Controversy palett ja siin on paar sellist sinakat tooni, mis on jälle minu arust üle pika aja nagu sattunud palettidesse ja ma võtan tooni Consent, sest et see ei ole nii sädelev ja panen seda nagu siis välisnurkadesse, nagu ma tookord seda kandsin. Kuna ma mingit primerit siia alla ei pannud, siis õnneks lauvärv enam-vähem nagu käitub samamoodi nagu tookord, kui üritati kõike nagu ilma primerita teha. Yes, ikka silmaveresooned paistavad ilusti välja, väga hea. Ja siis tuleb kõige hirmsam osa, must silmalainer, mis oli nagu põhiline. Seda musta silmalainerit sai ikka toppida igale poole, kui silma peale ja silma alla ja silma sisse põhimõtteliselt. Oh my god, kas ma mäletan ka, mis me siin tegime? Nii. Kuule, see silmapliiats isegi hakkab enam-vähem peale. Ma mäletan, et tookord oli mingi ilge mökerdamine sellega. Kui patriootlik sinimust valga. Nii. Jaa, siis ma mäletan, ma tõin nagu selle joone eriti nagu siit silmanurga sisse. Nüüd ma kasutan nagu ainult vedelat silmalainerit, ma ei ole ammu enam silmapliiatsid kasutanud. Ime, et ma üldse leidsin ühe silmapliiatsi enda kuskilt kapi avarustest. Ja siis see silmapliiats muidugi päeva jooksul läks nagu elu laiali, loomulikult. Ja ma arvasin nagu tõega, et ma olen täiega äge. Oh my god. Ja ripsmedušš. Mida rohkem klimpis su ripsmedušš oli, seda ägedam nagu oli. Aga ma üritan seda ripsmedušši nii paksult peale mäkerdada kui võimalik, et äkki ta jätab sellise ämbliku efekti nagu tookord. Oh jee. Ja. Nii. Väga hea, muidugi. Seda läks nüüd küll natuke liiga palju. Aga ripsmedušš ei ole kunagi liiga palju. Vähemalt sel ajal mitte. Nii.
silmad on enam-vähem. Ja siis olid muidugi moes heledad huuled ja kuna nagu huulepulga valik oli nagu ta oli, siis kõigepealt tehti puuderkreemiga huuled heledaks. Ja siis oli mul üks mingi roosa sädelev huulepulk nagu siuke hõbedane ja see meenutab suht jälle seda highlighterit, mis mul on. Nii et ma proovin nagu sellega selle efekti saavutada. Väga hea, väga hea. Mul on saavutanud täitsa selle, mida ma mäletan. Oh my god. Et nüüd on nagu meigiga põhimõtteliselt kõik. Aga mul olid too aeg veel mustad juuksed ja mul on paar musta parukat ja ma mõtlesin, et ma panen paruka pähe ja siis vaatame seda lõpptulemust ka lähemalt. Appi kui õudne. On nii hea meel, et ma enam mustade juustega ei ole, sest et ma tean, et must silmalained ja mustad juuksed ei sobi mulle tegelikult. Jah, mis ma oskan öelda, olid ajad head möödas on. Aga selline saigi siis minu meik, mida ma 90ndate lõpus ja 2000ndate alguses kandsin. Ja ma loodan, et see video meeldis teile. Palun pange thumbs up, kui teile see video meeldis. Ja palun kommenteerige, kas teie juba teete meiki või kas teie jaoks tundub praegu see meik imelik, mida teie kunagi kooli ajal tegite. Ning kui te veel subscribe'inud ei ole, siis palun subscribe'ige. Ma postitan igal nädalal uue video ja teiega juba kohtumegi järgmises videos järgmisel nädalal. Tšau! Ämblik ründab.